Jadi teman-teman, jus kedondong ini dia mengandung sangat banyak vitamin C, vitamin B, dan vitamin A, sehingga dia sangat baik untuk menjaga daya tahan tubuh. Di musim cuaca yang tidak menentu seperti sekarang ini, sangat baik sekali sebagai pengganti vitamin C yang bisa kita konsumsi dari buah segar. Hai, halo, ketemu lagi dengan saya Ita Sawaki. Hari ini cuaca lumayan cerah dan sangat panas. Saya lagi berada di samping rumah saya, di bawah pohon kedondong. Kebetulan kemarin saya habis baca satu artikelnya bagus sekali tentang manfaat dari buah kedondong. Dan kebetulan saya lagi flu dan batuk. Konon katanya, menurut artikel tersebut, manfaat dari buah kedondong itu sangat baik untuk mengobati batuk. Saya akan membuat jus kedondong. Yuk teman-teman, kita buat bersama. Kita pilih-pilih dulu kedondong yang udah besar ya. Banyak yang lumayan besar tapi di atas-atas. Karena yang di bagian bawah sudah diambilin sama anak-anak. Oke, saya jolok dulu kedondong yang di bagian atasnya. Buah kedondongnya sudah kita jolok, sudah saya cuci bersih, akan segera kita kupas. Kedondongnya sudah saya kupas. Bahan-bahan yang kita perlukan selain kedondong, saya punya asam kiamboy juga. Saya pakai asam kiamboy. Asam kiamboy itu seperti begini. Kalau kita di Papua suka bilangnya buah garam. Nanti kita cairkan. Lalu saya di sini pakai gula cair. Banyak sedikitnya tergantung ya teman-teman, dari seberapa teman-teman suka. Kita tinggal meraciknya saja. Lalu buah kedondongnya kita bersihkan dari bijinya. Untuk berapa banyaknya tergantung teman-teman ya, sesuai selera mau dipakai berapa banyak. Di sini nanti saya cuma pakai sekitar 5 buah. Ini sudah siap, sudah saya pisahkan dari bijinya. Akan kita segera blender. Masukkan ke dalam pot blender. Saya tambahkan air es kurang lebih 150 ml. Untuk penyajiannya, kita tuang gula cairnya di paling bagian bawah. Lalu jus kedondongnya
Tadi jus kedondongnya sudah saya lapis ya, karena tadi saya pakai blender, saya bukan pakai juicer, jadi masih ada ampas-ampasnya. Kalau misalnya teman-teman suka dengan minum dengan sarinya, silahkan. Tapi saya pribadi saya tidak terlalu suka. Lalu saya tambahkan paling atas ini cairan asam kiamboy, atau yang saya katakan tadi buah garam ya. Seperti begini, banyak sedikitnya tergantung selera teman-teman. Yang terakhir di atas kita tambahkan es batu. Jangan lupa hiasannya. Jadi teman-teman, jus kedondong ini dia mengandung sangat banyak vitamin C, vitamin B, dan vitamin A, sehingga dia sangat baik untuk menjaga daya tahan tubuh. Di musim cuaca yang tidak menentu seperti sekarang ini, sangat baik sekali sebagai pengganti vitamin C yang dapat kita konsumsi dari buah segar. Dan konon katanya, jus kedondong sangat baik untuk mengobati sakit batuk. Semoga teman-teman suka, selamat mencoba. Sekian dari saya untuk penyajian minuman dingin yang segar dan sehat untuk kita edisi hari ini, siang hari yang panas dan cerah. Semoga bermanfaat buat teman-teman, terutama buat teman-teman yang dalam kondisi tubuh yang kurang sehat. Karena jus kedondong ini banyak mengandung vitamin C, B, dan A, sehingga sangat baik untuk menjaga imun tubuh kita dalam masa pandemi seperti sekarang. Tetap jaga kesehatan, jaga jarak, selalu cuci tangan, dan ingat, sayangi keluarga kita di rumah dengan tidak bepergian dulu untuk sementara waktu. Salam sehat selalu. Jangan lupa subscribe, like, dan komen di vlog saya, berikan dukungan sehingga saya dapat berkembang lagi yang lebih baik ke depannya. Sampai jumpa. Thank you for watching.